Massakkut Attup oqaluffittaavata saavani alianaaqqinnaamik nikorfavugut, taamaalillutalu Attup illoqarfiata annersaa isigisinnaallutigu, tassa illunut tunullerpaanut ilaammat Attulu nuungajuttami inissimalluni. Aamma makkua saatsinni Attup illorpassui siullermik taama takussaanngikkaluartut massakkut amerliartorpallassimaqigami aamma. Tassalu oqaluffiata oqarnertut alianaalluinnartup saavani nikorfavugut. Aapparaara Angerla Schmidt, Isak Schmidtimik tusaajusatsinni uanga Isaamilluunniit taaneqarnerat tusarsimaginnakku, tassa angerlaartorneruvoq aatsaat. Aa, suu, tassa angerlamut ajorneruvunga. Tassami oqareertut soorlu Isaajuvunga ativikkut. Taanna ativeqaara Isak. Schmidtit maani amerlanngimmata, maani Schmidtit kinguliaassimasutut eqqaaneqarneq ajormat, soorlu maaniviussanngikkaluartoq taanna kinguliaq. Suu, taanna tamaaniviunngiaq kinguliaq siuaasatsinnik avannga Imerissut eqqaani Kitsissuni taakku siuaasagut anaanakkut maanga nuunnikkuusimapput. Tassa allamik aamma taanna imaattoq kinguliaq maani kinguliarineqanngilaq, tassa tassanngaanniit pinnguinnarpoq. Uagut kisitaqatanngutigiisugut taanna kinguliaq, kinguliaraarpoq. Angerla, massakkut tassa seqinersuaq saallugu Attoq qulaaninngaanniit isiginnaarparput. Oqarputillu tassa attormiutoqqatut illit naatsorsuukkavit manna oqaluttualaarniarlugu Attup illoqarfittaata oqaluttuassartai. Suminngaanniit aallartikasuk. Kisianni aamma kissaateqalaarunarputit siullermik. Erinarsuummik. Aa, taanna erinarsuutinnguaq kissaatigilaassuara, inuinnga ungangaakkit. Aa. Tassa tassanngaanniit aallarteriarta manna pisoqartaa aallarnerfigalugu. Aa, tassa siullermik aallartissuugut uanngaanniit Qajaasaami immaqa aallartikkutta. Tassa taanna una oqaluffiup kalaatuinnguaniittoq una Tinupaninnguaq. Uani seqqaatuinnguaniipput takusinnaassagaluarputit tuapaarannguit, tassa meeraagallaratta tassani Qajaasaartaratta. Imaat. Sioqaq iterseriarlugu takananga soorlu oqaatigereerikkanik siorsuarmik tassannga tikkuartukkannik imaattumik saanikorsuarnik taakkuninnga. Tassa qaannatut tippilersortuta uppatittaqaannut iliorarlunga tamakku saanikorsuit qiteralissuit inissiavileriarluta. Massakkutut puiasaaqanngikkallarmat qillertuusaalunnguit katipitagut tamaanga nappartiteriarlugit aalajangertuusaarlugillu seqqortuusaarlugillu milloortaratigit nuannisartaratta tassa pinngualoortaratta. Tassa taanna børnehaversi. Aa, suu, tassa børnehave meeraagallaratta børnehave tassa. Nuanneqqinnaamik tassani pinnguartaratta. Tassa taanna naalaartumik erseqqissaani tassa massakkut Attup oqaluffittaavata sioralaannguaniippoq qattuninnguaq Qajaasaamik taajugaat. Tassa uunga aamma tasiallakkut taama taanna silorsuaq taanna tikissinnaavarput. Tassa taanna silorsuaq qangarnisaasoq nalugummi. Suu, qangarnisaasoq naamik qangarpiaq tassunga pissutaasimanerpoq meeraavugulli tassaniittoq saanikorsuit. Amerlanerugaluaramik tassaakkua nungukkiartuaarusaarlutik amiakkoqatarpummi takanna. Sumut pisimassanerput immaqaluunniit malimmik aamma innarliarneqarlutik. Kisianni sivisoorujussuarmik taanna imaattorpoq atavoq. Saanitarsuaq. Takanna illoqarfittut atorsimanerani malunnartoqarpa? Naamik, siullermik naamerluinnaq tamanna illoqarfittut imaat atorneqanngilaq. Ikani kujataatungaani aatsaat aallartikkutta kujataatungaani illoqarfittoqaq tikissuarput ungasinngitsunnguaniippoq. Manna pitorujussuaq tamarmi naamik illunnguaqannginnami ataatsimilluunniit. Taamaappat meeraagallarassi ungasiliarlusi aamma tassa pinnguariartarsimasusi tassami illoqarfittaa taanna tikerassarput ungasialaarunarassi. Suu, ungasialaartumik pisarpugut aamma suli ungasinnerusumik paani pinnguartarfeqaraluarpugut uagut eqaluarniarfimmi taasarparput. Taamaaqatigiinngilluta pikani pinngualoortaratta naloqaarluta eqalualeraluta nuannisartaratta ajunngitsumik. Makkua meeraqatitta suli eqqaamassagaluarpaat. Taava immaqa takananngaanniit, tassanngaanniit takanunga appartertugut taakku oqaluttuassaqarfiit ornillutik. Suu, tassa tikinnariassuagut. Angerlassaq oqaluffiup killinganinngaanniit ammukariaratta tassa illoqarfittaanunnga kisianni tassami illoqarfeqaraluarpoq massakkut kisianni illoqarfittut nutaatut isigisariaqartumik tamanna illoqarfiusimanngimmat. Massakkut ikaartarfimmi pallungaarpugut taanna silorsuaq. Taamatut sammillugu. Suu, tassa taanna una kangerlunnguaq uunga ilanngullugu Sileqquiormi taaguuteqarpoq taanna tamakkerluni. Una sapusiaq, tassa siornaaginnaq sanagamiku taanna sapusiaq. Manna qarsuttartorujussuugami ulinnerup. Iluaqutaasorujussuuvoq, suli immaqa taanna pilersissimanngikkaluaruni anganerujussuarma ulerujussuaraangami maanga qarsuttaramiuk timmut tarajoq majorallatsillugu, majorallatittartorujussuugamiuk. Tassa taanna Attup kujataatungaaniippoq, tassa aqisserniap tungaanut sammernani. Aallakaatitap sialaani oqartukkatsinni aqisserniamut tassunga massakkut inoorisimasuumik sammernani. Taanna sapusiarsimavaat cementimik atitugaatsiartumik tamaat kangerluumaninnguaq asserlugu qarsunnaveeqqutitut atorlugu tassa ulinnaveeqqutut. Tassa tassami uunga Tunumut qiviarutta takusinnaavarput Narsaq, Narsangaatsiaq, annertungaatsiartoq qularnanngitsumik tassa ulinnermik tamanna qarsuttagaasimagaluartoq. Suu, tassa ulinnerup tamanna manna Narsaq qarsuttarpaat, uunga pilerujussuup inga Masarluk tassa Rakasiikkua timatungitsinniit. Tassa taakkua tamarmik tamaasa matusarpai. Ilanngullugit taakku imaattortarpai. Tassa inngortittarpaat manna tamarmik ulerujunnermi. Tassalu una Kuttannguaq una kussiungaavoq aamma tassunga assorsuaq taanna iluarami kussiornera. Upernassakkut aaleriaraangami aput. Tassa erngerluni taanna timatunga paqqertarami. Paqqiallorujussuusarami taanna timatunga tassuuna kussiornermigut. Tassuunalu ugguuna sapusiit ataatigut imeq tassa erngerluni kuulertarami aput aaleriaraangami. Taanna immaqa Kuttannguaq una meeragallaratta kakilisanni pinnguarfigiluartaratta. Sulimi massakkut Malta aaqqani mikisuni pinnguarfigisarpaat meeqqat. Ila nungujuissusii aammalu anginerit tamakku takussaajunnaartut sumut pinngortarsimanerput. Suiluunniit immaqa anginerulaartunik aamma akoqarsimagaluarami. Una tassa inngortaanerugaluarami unannguaq. Tassa taassuma ilua kakilisalippilerujussuugami angisuunik. Tissorami massakkut, tissoriarami tassa nunguttutut ipput tamakku. Kisianni mikisuararsuit maani tassa eqqani uanilu kussiami meeqqat massakkut pinnguarisarpaat. Tassa ikaartarfik taanna tullammavigisarput. Immaqa aamma taanna patsissigisimanerlugu tassa taanna una sapusiaq ikkussimanerpaat. Qularnanngilaq arlaat patsiassut tassami una sapusiornera patsisaanerussooq tassuuna imaat. Tasaaqarunnaariarami taamaattumik kakilisaat naamik angisuut tassani takussaajunnaarput. Tassa imaappoq, massakkut taanna tasinngortangaatsiaq immaqa arlaannik piukkutinngikkaluarlugu kisianni immaqa masappallaartarnera pissutigalugu illunimmi aamma kaakkisimagami. Kaajallalluni illoqarami taamaattumik tamakku patsisaasimagunarput taanna sapusioriarsinnarlugu ikaartarfilersimammassuk. Massakkullu tassa ingerlaqqinnissatsinnut suna aamma tikittussaavarput illoqarfimmi? Imaattoq Tukajaaq uppernanngitsoq illoqarfia tikissavarput. Illoqarfiit assigiinngitsut tamakkua nunaqarfiusimasut illukoqarfiit naasaraangatsigit taava inunnut eqqaamaassanik ilaqartarput. Massakkullu tassa taakkua uninngaarfigisatta ilagaat illukoqarfik. Angerlaq qanoruna taaviuk? Tassa Tukajaaq tassa illoqarfia, illoqarfikkua Tukajaaq taanna uppernanngitsuuvoq, uppernanngimmat kinguliaqartuuvoq. Tassalu illit taakkua Ole Brandt taavatit imaat eqqartornerani alliancemut sammisillugit. Tassa taannaanngikkaluarpoq taanna Tukajaaq una uppernanngitsoq uanga nalunngilara. Tassani illoqarsimanerarpaa Angerlap. Uanga sumerpiaq illoqartoq nalunngilara. Kisianni tassannga isumaqarpunga naggueqarsimassasoq Tinuteqisaarmiu Tukajaamik taaguutitaq qangarsuarujussuaq inuusimasoq. Tassa Tulluartukkut ataataat soorunami eqqoqqissaartumik oqaatsinik ajornaraluarpoq. Kisianni taanna ateq kingornuttagaasimagunartoq. Immaqalu tassa taanna pisoqaanerpaartarissavaa Tukajaaq. Ilisimasat malillugit qavannga kujataaninngaanniit nagguilik Iliarsuk Qitornarsiaq kisiannili aamma tamaani avannaani najugallit Tinuteqisaarmiut qanga Taseralimmi aallaarsimallutik ernersiarilersimasaat immaqa eqqortumik oqaatsiginnarani ajunnginnerup angajoqqaarsiaminik qimaasimasoq. Taava Taseralimmi aallaqatigiungajunnaarlugit tamaat nigorsimasoq taakkua ilaqutariit tigummisarilersimavaat, tassa taanna Tukajaaq Tiluseqisaarmiut ittortaasa ilagisimavaat. Una kisianni tassani najugalik taanna kingullerujussuuvoq. Eqqaamanerlunngikkukku ilaqutariit taakku Uummannap Kangerluanut nuupput taavalu. Aamma taavaniilluni ajunaarsimavoq. Kisianni kinguaavini suli uumasoqarpoq aamma ataaseq Danmarkimiittoq nalunngilara, kisianni taanna kinguliani uppernanngitsoq atorunnaarsimallugu Jensenimik kinguliaqalersimasoq. Tassa taanna Kangerlunnguaq massakkut eqqaatissaatut oqaatigineranni maajuginaru tassa angerlaq qanoruna taavisiuk? Tukajaaq Kangerluup. Aa, Tukajaaq Qaqorfik, tassa Tukajaaq Qaqorfik. Aa, Tukajaaq Qaqorfik. Aa, Tukajaaq Qaqorfik, tassa taanna taasarpoq Kangerlunnguaq. Tamannami manna taava ilanngullugu. Tassami ungasissama qanittunnguugami. Ajunanngitsumik Tukajaaq tassani qaannami piniarallarami. Qaninnersiorluiluunniit sisamat tassani illuliorsimassasoq. Allanik taanna nunaqarfigineqarsimava? Allanik nunaqarfigineqavissorsimavoq, kisianni aajuna illukoq aamma. Tassa immaqa tamakku naggueqatigiit Svanekkut siullermik illoqarfiginikuugaat Jessi Svanep illoqarfiginikuugaa nalunngilara. Qaatuuppara aamma tassani illoqarnikuusut. Tassa massakkut aqquserneq kaajallakkiartorusaaratsigit. Kaajallakkiartorusaakkatta ilaanni illikut salinerit tassami imaappoq qarmakkuinnanngorsimasut issuinnarnik qarmallit ilagaat illukut marluk salinerit. Angerla? Tassa taanna illukkut tikitarput, uagut tassa illukorput. Uagut tassani alliartornikuuvugut tassani, ima issuinnannguami illumi. Anaanagalu, uangalu. Tassa qatanngutikkalu tamatta tassani illunnguami alliartornikuuvugut. Una saaneq sumi pisimassanerpoq, immaqaluunniimmi torsuukassatta aaverisimajunnarsivaat taanna saanikorsuaq. Najugasorsuaq, immaqaana arferup najugasukorsuaq. Tassa salinerisimasassinni tusarluartakkatsinni raatiukkut nuannarineqarluartumik aallakaatillugit tassa taanna tusaamasarput Piitaratak tassa kiisami illukua tikipparput. Uagut tassa taanna arlaleriarlugu tusartarsimavaat. Suu, tassa aajuna illukua uani. Kisianni tassa taanna Piitaratak aamma aallakaatereernikuugakku annertunerusumik tamaani eqqartussanngilara. Toqujaartuuvoq kisiannili nulia taannaqami uagut ilaqutarput aatsaat 1949-mioqqooqaaq toqusimavoq. Angerlap anaana aamma ukioq taanna aamma toquvoq. Tassa aajuna illukunnguat suli erseqqilluinnarmat assut nuannaarutigaara aamma takusinnaagakku soorlu paarineqartutullu sooq ittut. Illukut taakku illuliorfigineqarsimanngillat, qanittuani illuliorfisimagaluarput kisianni taakkua suli tassa erseqqilluartuupput. Tassa naqilimanerni issunik qammarlugit taakku illuliaasimagamik. Makkulu illuliat kingulliit tassa qaarsumik tunngavilerlugit illuliaasimagamik taamaattumillu allaanerussuteqarlutik. Angerla, Piitaralamik angumeraataat? Suu, ilaa Piitaralak uunga angumerisorujussuuarput. Aamma ikiortariaqaleraangat ikiortaratsigu sukorsiarsuugattami naleqquteruttorlugu taamanikkut uppatikassaajukua nukilluttut. Utoqqarnut upata imaattorami toqungasuussanngoramik namminersorsinnaajunnaarluni. Taava uagut maani pinnguaraangatta arsartaluunniit tassa Piitaralak illuminut pulaarnialeraangami Kaali Arnarsinnamut ajoqimut. Oqarsuisarami meeqqanneq avannamukaallissoq tassa uagut qamutaasannguanik ikeriarlugu avannamukaаттaratsigu. Aamma uatsinnut isussualuttalu ilaanni perleqiasateriaraangata tassa ugguuna uaniippoq qussangajannguaq atugassarpugut. Tassuuna isussualuuteriarluta sanimut nusukkaangatsigu tassa Piitaralak meeqqat qamutinikkaluassanngilaq tassa nikissinnaajunnaarlugu illaruttiinnarunnaarlugu nakinaaluttaraluarpoq. Ja, tassa ikiortisseriuartarpaat. Joo, tassa ikiortigiuartarpaat. Aamma angerlarnialeraangat aamma taamatut. Aamma Piitaralannguaq angerlarnialerpoq angerlaasissunngoq meeqqat. Tassa aamma taanngaanniit arpaannaq kujamukaattarpoq. Pituutsersuuteriarlugu. Tassami taamanikkut aamakkut Angerlakkut kiffalukai taanna nalagagami Piitaralak. Taava ingerlaqqalaariarta Kalua illorsuatoqqat tungaanut. Angerlap Piitaralaap illukua ilissilu illukorsaq qimariaratsigit taava niuertorutsip illorsuatoqaata saqqaatuinnguani oqquilluta tassa avannaartukasiummat. Taakkua illorsuit sammisassakka aallartitassavut. Kisianni aallartinnagu suli illukunik taassavarput. Massakkut tikinngikkaluarpagut tassa anorlerluni periarmat oqquiffissarsioriarluta. Suunuku taalaarniaraluarpigit? Aap, tassa imaat qaangerparput Attannguaq imaat Uulip apeqqutigisaa imaat illukusuunersoq. Tassa tassaniipput Mannarsikkut naggueqatigiit taakku Svanekkut ilaat. Imaat aamma taanna Uulip eqqartunga Andreas, tassaniinnarpoq Andreas Svane. Taraajartungarpugut. Tassa taanna qaangilariaratsigu massakkut tassannga pivugut, niuertorutsip illorsuaq tassaniinni. Avannaatungitsinni aamma taasaqaluartut oqarsoraakka? Aap, tassa kanani kitaatunnguatsinniipput ikaarsuit taakkua nalaanni uukkat Maniitsumiit ataani angaarma illoqarfia Gertip, Gerti Geislerip illoqarfia takananiippoq kitaatunnguatsinni. Tassa Geislerit tamakkua siuaasut ilagissavaat? Suu, tassa Geislerit siuaaraat Jens Geislerikkut, Georg Geislerikkut, Jeppikkut ataataat, ataata uangaangaarikku Gerti. Tassa taakkua Attumi assigiinngitsunik taallattaakkatta ilagisimavaat allanik tunngatillugu aallakaatitsisornitsinni. Massakkut taanna issiaffigaarput niuertorutsip illutoqaa. Tassa qangarsuarli taanna illuliaasimagunarpoq. Suu, Pitussuarli illuliaasimagunarpoq, tassami 1800 immaqa ingerlatilaarneraniluunniit suliarineqarsimasoq uagummi ilaanni sumiittugulli napparneqarsimasoq qaatuppugullumi imaat. Tassani niuertorusi najugaqartoq. Qatupparpugut niuertoruseqalugu taamanikkut, imaat Marti Jakobsen, uagut Martersuarmik taasarparput. Taassuma niuertorusikut taama umiarsuaqami naalagaanikuup, imaat. Imaat. Paalu Jakobsen. Niaqumik taasarparput, Niaqortorparput. Niaqua taataa taanna Marti Jakobsen tassani najugaqarami. Taakkulumi meeraqatigaagut imaat Paalukkut suinnilu qatanngutigiit tamaani alliartorput. Tamaani alliartorput ataapput aamma taakku. Una illorsuatoqarsuaq tassa oqaatigineqartarpoq assut pisoqaasoq. Tassalu qisuttarsui ittartut sanaajullutik. Suu, pisoqapilorujussuugunartugut tassa aasukassanngorami manna qisuttaa. Aamma manna aanikupilorujussuaq inga. Naunangila naamik nutaavallaarunnaarunaq. Kisianni ilua imaattorneqartarpoq. Nutarsarneqartarpoq. Qaava naamik allanngoqqusaasimagunannginnami siorna nutarsarniaraluaramikku kiingattaannaq qularnanngitsumik taamaassilaattaa kisianni, tappavani Danmarkimi akuersissutigineqaraluarluni maannaannaq unitsitaasimagami allanngortaaliugaammat una naunanngitsumik silaattaa allanngoqqusimannginnamikku. Ilua kisiat massakkut nutarsarlugu niuertorutsitaq najugara paarlalerlugulu anganerusunik nutaanik. Taanna saqqaatungaa oqaatigaat qanga meeraanerput nalaani makkua naatitat saqqummilaarpallaanngikkallarmata immikkut qallunaat ileqqua malillugu naatsiviliortarsimagaat tassa niuertorutsip immaqa suarsunnguani qorsorpaluttunnguani nunallu sorlaani neriffissartik. Suu, tassa niuertorusikkut taama Savalimmiup soorsormat. Taanna naatsivinnguaqartikamiuk taanna qisunnik naatsivileriarluni issuttalerlugimmi. Matullugit igalaaminerni igalasserfiit, igalaartallimmi matuliussuullugit imaat sanasaramiuk, ruuangaatsiapilorujussuit, angalaartorujuit, naatittarpaat allallu. Taamaalilluni alianaaqqinnaammat taanna pigaluaa massakkut ajortikkami makkuugaluunga kassaalu katagarlutik kisianni nutarterniarpaat ungasinngitsunnguamik nutarterisussat tikittussaasimapput. Taava ukua immaqa tikittuugutsigit quersuatoqqat taakkua pisoqarpasissut aanaveersakkat orsuutilinnik. Tassunga ingerlalaariarutta nuilaaginnarlugu ajunngilaq kaallu tassani uninngaannarat tikippallaanngikkaluarlugit ajornavianngilaq. Tassa taakkua marluk taakkua pisoqarpasinnersaapput. Una tulleq immaqa aallarniutigereerutta. Suu, tassa taanna tulleq. Uanga meeraagatta portulerugaluarami uaniilluni, una akunneralugu una cementi. Tassa una uagut sullorsuarmut taasarparput. Una niuertorutit uumalu akunnera takisuulaartorujussuugami taanna sullorsuarmut taasaratsigu. Portulerugaluarami tassungaana illuarlugu kujammut illualaanngualaarlugu pukkilillugu saneqqutaagami orsivinngorlugu. Orsiviuvoq. Orsutunisaagallarmata orsunut tassani sulisarpugut nappartani immiilluta. Tassa imaappoq una niuertorutit immaqa illuata saava qanippallaaq qanigilersoorlugu taakkununnga illuarsimavaat tassa aqquteqarniaqqullugu aamma. Taqularnanngilaq. Aammami apisartorujussuugami ukiukkut taanna una akunnera. Sullorsuaq. Sullorsuaq, suu. Akunnersuarmut taasarpoq taanna apisartupilorujussuugami qularnanngilarluunniit immaqa apisariuqaleramikku suliarisartariaat taamaalillugu akornutigileramikkulluunniit tassunga kujammut nuallalaaginnarsimavaat. Taassuma kitaatungaani avannaatungaani sassinnerulluni ippoq aamma alla aamma taamatut suliaasimagunartoq. Taava una ataatungaani aap, tassa taanna aamma tassani massakkut atorpoq aamma orsiviunikuusimavoq kisianni tassani uanga orsutunisaasarneri angumerinngilakka. Immaqa 1800-kkunniluunniit tassani orsuerfeqarsimavoq. Kisianni oqimaataavikkut orsuit tassaniittut angumeraakka puugutaasartalissuit, kalunnilissuit, uaasorsuit. Tassaniikkaluarami meeraagallaratta iluani peerukkamimmi tamakku tamarmik. Imaat uani ataatuinngutsinni una kangerluttanngami tassami meeraagallaratta aaffaasartorsuugallarmat aarfiamersuit tamaanga qallortaramikku maanga timatunginnguat. Juullilertorlu tamaanga qallortaramikku aaffanniaraangamik kitsissut. Uagut tassa neqitaajaanni iluitsuinnaq. Tassami akeqalaarmat aamma aamma pisiutissaqalaarniassagatta pinnannialuarta tunissaangamimmi aamma tunissaappat akikitsunnguugaluarpoq. Naamik massakkut neqi. Taama aamma taanna. Tassa taakkua illorsuatoqqani pisoqaanersaapput taava. Suu, tassa taakkua illorsuatoqqani pisoqaanersaapput. Tassaakku taakku isinngoruppput. Pisiniaqqutuarput aamma pisoqarujuunnguarmi taanna. Massakkut peernikuuvoq allamik nutaamik taarsersoq. Unaana quersuunngitsorsuunngitsumik aamma meeraagallaratta sananeqarpoq taanna quersuaq. Kisianni nutanngitsorsuunngitsoq, nutarfaluttorsuarmik taanna. Tassa taakkua illorsuatoqqani kisernerussimasut massakkut ilisarnarluinnartarput illorsuatoqqat taakkua takuinnarlugit matulersorneri aammalu sannai massakkut sannaasunut allaalluinnartaramik. Qularnanngitsumik tassa una qaliakkaaq qalianik pisiniarfeqarsimasinnaavorluunniit taamanikkut pisiniarfiit immikkoortigaanngikkallarmat. Tassa tassani qaliani napparsarput angara, angara tassani napparsivilik qaatuuppara, napparsivittut atorpaa taanna angaarma qalia. Sullivigisarpaa. Tassa immikkut pisiniarfeqarlusi? Suu, tassa pisiniarfeqarluta uani. Pisiniarfinnguarput siulleq napangallarmat uani. Taanna pisiniarfittoq, pisiniarfeqarpoq. Massakkut nutaanngorpoq kisianni. Allamik taarserluni. Ole, taakkua illorsuatakkut oqaaseqarneqanngillat immikkut? Suu, naamik, immikkut. Uanga taasisaraanngilara kisianni tassa eqqaapasara malillugu 1818-imi Attu niuertoruseqarfinngormat tamatuma missaani immaqa taakku sananeqarsimassapput. Aamma qalipaatai isiginnaaginnarlugit nalunanngillat pisoqarujussuusut, una niuertorutit illua massakkut najugarput. Qisuttaarpoq Iginniarfimmi illorsuatoqarsuup qisuttaata asserluinnaanik. Tassalu taamanikkut atorneqartartoq una qavani usserumik taaneqartartoq uagut orsuummik taasarparput, taanna aanaveersaataasimavimmi pitsaasupilorujussuaq, qisuit tamakku manngertikkaluttuinnarput maannakkut. Una taamaallaat cementip killingani erngup sialuullu unerarfia kisimi aasimavoq, qulaatungaa tamarmi manngertuinnavissuuvoq. Massakkut Iisaaq Schmidt Angerla oqaloqatigeeratsigu illoqarfik kaajallallugu eqqaamaannarsuarsi aallaqqaataani taallamik erinnamillu kissaateqarmat. Taanna uninngatilaagallarsuarput aallakaatitassiap naalerneranut. Massakkullu tarajorteriva tikissavarput, tassa aallangaalluinnarluta tarajorterivani sulisoq pisortaq Niiseeraq Niels Nielsen oqaloqatigitsiaratsigu sivikitsunnguamik. Attup oqaluttuarinerani ilanngutigisarput tassa tunisassiorfia. Tassa massakkut ajorparput eqqaallatsiaannarlugu aalisakkeriverujussuaq assut salingaattoq. Tassani pisortaasaa Niiseeraq Nielsen oqaloqatigilaassuarput. Niiseeraq, taanna tarajorterivik tassa qanga taama angitigaa? Suu, taama qali atsigaq. Tassa taanna saarullinnut naatsorsuutaanerunerluni. Suu, tassa saarullinnut taanna naatsorsuutaanerunerluni tarajukkanik immaqa ineqqaarami immaqa taamaassimavoq. Massakkut aamma tarajugaannarneq atorpa? Naa, massakkut ila taava uukkanut errugasanut ukiukkut atornerusarput, taavalu upernaakkut tarajugassanut atornerusarluni. Tassa taanna tarajorterivik massakkut tikipparput juuni qeqqata qaangilaaraa tunitsiviulersimasoq, suut pisiarinerusarpisigit? Tassa ukiukkut uukkat pisiarinerusarpugut taavalu aasami saarulliit mukaarnalani. Imaappa tassa ukiut tamaat ammasartuaat? Tassa ukiut tamaat ammasarpoq. Ukiut tamaat tunitsivisarluni massakkut. Aalisagaannavinnut pisiortortuusi? Naa, aamma nassuit taava tassa upernaakkut aavarnerup nalaani assorsuaq pisiarisarpugut taakku. Tassa nassuttuuminngaanniit? Suu, nassuttuuminngaanniit. Nassunniartoqartarpoq massakkut? Suu, massakkut tassa taqqavaniikkamik nassuttaarsimapput aamma massakkut taqqavunnarniarput. Tassa kisianni taassuma saniatigut aalisagaannavinnut atorpoq. Suu, tassa aalisagaannavinnut massakkut atorpoq taakku saniatigut. Ukiukkut oqarputit uukkat. Uaannarnut atorpasiuk? Suu, ukiukkut uaannarnut atortarparput. Eqqarsaq qaleraleqanngila? Naa, qaleraleqaraluarpoq kisianni ukiukkut sila sikugaangat tamakkua piniarsinnaajunnaartaramik. Aasakkummi pisiniartiartarpaat? Tassa aasakkut ammassaqaleraangat qalerallit taava Iginniarfiup eqqaaninngaanniit tikiussortarpaat ningittakkanik qassutimillu. Massakkut tamakkuninnga takkuttoqartarpa? Qaqutigut suli ningittakkersortoqannginnami aamma suli ammassaqannginnami. Suli takkuttoqarneq ajorpoq. Niiseeraq, pisingaatsiartarpisi aalisakkanik? Suu, aalisakkanik pisingaatsiartarpugut aasami. Soorlu eqqarsaatigaara saarulliit tarajukkat aammalu ila qalerallit. Aammalu nataarnat tassa pisiarisarpagut soorlu juulip aallartinneraninngaanniit, tassa juulip aallartippat nataarnat takkutissapput ningittakkersulerpata. Tassa ilaanni ullormut ilaanni tårnit sinnerlugu tunineqartarput nataarnat taamani pisaqarsualeraangat. Nataarnikkiartoqaajuna? Suu, tassa massakkut ukiuni kingullerni pinikkiartorunarami. Naunanngilluinnartut. Tassa taakku tapertuuttaagaluttuinnarput aamma. Suu, assut suu, aalisartuni assorsuaq taakku tapertuuttaapput. Tassa taanna tarajorterivik taamaalilluta paasiniatsiarparput, tassalu oqaatigisinnaavara assut qasaartoq. Niiseeraq, qassimmita missaani sulisoqartarpa taamatut aallartillugu ingerlallualernerani? Tassa ingerlallualernermi sulisut amigaateqarneq ajorpugut. Tassa suliartortuartaramik. Aamma soorlu taamaannikkut ila atuartut ukua 9. klassimi, 10. klassimi atuartut soraaragami assorsuaq iluaqutaasarami sulinermut. Assorsuaq maani inuit qujanartumik ila sulinermut kajumittaramik tassa sulisussaaleqinagit tamaani aasiit taama ingerlaartarpugut. Tassa sulisussaaleqinanngittorsuuvoq. Suu, sulisussaaleqinanngittorsuuvoq. Aasiannut assartuuneqartarpa aamma? Tassa Aasiannut assartukkat aallartikkaluaramik kisianni Aasiannut fabrikki ila unittarami aasat tamaat taamaattarami aamma tassa sapitartaramik suliassani ila taamaattumik assartuineq unittarpoq. Tassalu maani nammineq ilissi suliarilersarpit? Suu, tassa maani tarajukkiartortut taamaasigaangat aallartittarpagut. Tassungalu Niiseeqqap tarajorterivimmut pulaatsiarlugu apersutsiarnera killipparput. Massakkut Attumi nangeqqissaagut, kisianni attorpiaq pinnagu, tassa Attumiittoq nuunneq apersussagatsigu, Tue Henriksen. Tue Henriksen, massakkut Attumi isersimaarfigaarput, imaanngikkaluartoq Attu tassani samminiarlugu, kisianni tassa sammisassarput allaalluinnarpoq. Kangaattaamiikkatta siusinnerusukkut ullualuit matuma siornatigut eqqaallattaakkatta oqaluttuarineqartut ilagaat Qipingasoq. Arlalippassuit nalussanngilaat angallatit atortarmassuk Qipingasoqqutsimik taasaq. Tassa Niaqornaarsuup tungaaliartut taanna ilisimaarinnittut aqqutigisarpaat. Ikerasakilluni aammalu ilaatigut nalusunut immaqa aqqutissaarpianngillat, kisianni tassa tassaniissimavoq nunaqarfinnguaq Qipingasoq ukiorpaalussuit matuma siornatigut, kisianni tassa aamma inueruttut ilagisimavaat. Tue, illit tassani peroriartorsimavutit. Suu, tassa nipereerartorpunga. Taavalu piniartut kinguaavisut ataataq ajoqiugaluartoq tiguinnangalluni. Kommuniulluinnaassorujunikuusoq taamanikkut aamma. Tassa Assimiuarfimmiut pissusisut piniarnialunneq atuarnerput tassaniatigut ingerlattuartaratsigu. Atuartut piniartortarput tamaanga sikumullu maangalu nunamut. Uuttunut aamma kajattartuugamik. Siammi ilagiuannaraminnga. Qassiillugu tassa piniartunut akuuttuaannarnerpunga kisianni sunaaffalu tamattuna siorna nangialarumaarlugu piniaqqunnaarumaarlugu. Kisianni tassa taamanikkut meeraanerput nuanneqaaq. Pisorpalunni. Tassa nunaqqatigut nukappialoqatikka arlalissuugamik. Pinnguartaqaagut ukiumi. Apulassallugu qajartortuusaarluta. Pisaratta. Aammalu upernaami. Milloorneq. Taavalu aqqissiaqalersillugu milloorneq nuannerisuusaratsigu assut. Tuu illit Qapinngasorpiami inunngorsimangaatit immaqa piniariartarneq patsissaalluni. Suu, tassa taamanikkut uanga inuunnginninniilli qangarsuaq tassa ataga nuliaqannginnermi tuttut kiisa nakkutigilluarsimasuugamik aasiit tamaviisa. Tassa nuliarami siullermi tassa tuttunniartuarsimavoq aammalu nulitorumat aamma nuliaqqikkami tassa. Uagut nukappiangaatsiarnermut tuttunniartuarpoq. Uanga Qalummiut Nassuttut Qalummiunut aammalu Ussunnut. Taava Qinngui avannarlu Kujallerlu tamaasa angallugisarami. Ilaannikkut anorisiortarunaraluarpoq massakkuugunik. Tassa umiaq kisiat angasatigamikku itillersukkitullu ituittaramik. Ipuinnaq tappuungarujussuaq ussuisarfarsuatigut. Soorunami kattorsallu aatsaat kattoraangat, kattulaangat aqqusiusarpaat taanna ussuisarfarsuanik ikerattaataat. Sarfartorsuugami massakkut. Qularnanngitsumik umiamik atorneqarsinnaajunnaarunaraluartoq. Taamanikkut utoqqartagut sapiittarsimaqaat assut. Aamma tassa utoqqartorpaat suunga suleqaatunngitsunga sarfaliussasumik siulerlutik. Immaqa aamma tassa sarfajorneq sininnik nikilertorlu illuisaattarami ilumut sarfajoq taamaattuugami. Angumasoortumik sarfassak sakkortuarnerat. Taanna angajorsarput iuartoq qajartortuulluni. Qilasusaarsuup ikkuttoorsimagaluarami iluanaarluni. Taanna nappaartoq qaartartua tasamanngaanniit. Taava qilasusaarsuup isineqqaartarami qummut tigguartarami. Ussuisarfaa taamaattuugami. Niuassimagami iluanaaqqinnaarlugu iinagu. Tassa niuassimamani makittaligassagami aamma ajutoorsimanngilaq makissimasukassaaq. Tassa taanna piniariarfittut ingerlassimavarsi. Tassalu Qipingasoq illit nalerni inoqangaatsiarsimagaluarneq. Tassa inuppiat qassiusut ilisimarpianngilaq kisianni 30 sinneqarput. 30 sinneqarput aamma taamanikkut inuppaaluusarami illumi ataatsimi inuppaaluusarami taamaattumik. Uaguminnarmi illumi ataatsimi 16-iugatta. Taava ukua avannarligut inuusuttuugaluakkut taakkua Angutiaqqap Ajornarsumiu siulii. Taakku inuppaalussuupput suli uatsinnikan amerlanerupput. Nuliari qassiunerpanut sisamaaqqooqaat taava qitornaqarlutik. Tulleriiaat aataga, aatami illua. Illukua aamma taakku ilaquttaasa ilaata inigisaa iniliussimasaa. Innaarsuusavi taakku illut innaartumut tullerpaaq mikisunnguaq. Tassa taanna aatami illuku ilapiloortugaluunniit illukua uiata toqqavikkua issuneq qammaannarlugu. Kialuak? Ha, ilapiloortugaluaq. Tassa Qipigasumik niuertorisikuata nuliata. Taanna illu ukiornisimagaluarpoq taanna toqqarnarlugu puigortuaqimmini. Tassa Qipigasoq pisiniarfaarsimagaluarpa? Suu. Pisiniarfaarsimagaluarpoq. Tassami ingerlalluarsimagaluarpoq. Amiinik makkununngali. Tassami puisikkunnik. Kisianni una niuertorisia qallunaaq. Nappaammik toqusimagami, toqummat tassa una nulia ingerlatsisinnaanngimmat. Aamma ernaarsimaleq inersimasumik taakkua. Kisianni taanna ernaaq inersimaleq kangattaamut nuussimapput taakkua. Una ilapiloortorpiaq ilaanni niortut nulia niaqulaalerluni perlualersimagami. Perlualermat nunartaat tamarmik qimaasimapput uku inoquttaa kisimik. Taamaalluni unnuit ilaanni torlunik kipisimavaa uluminik. Kipillugulu uppissimavoq asu nikissinnaajunnaarluni. Taamanikkunnoq qimeqarput qallunaat qimmianik, qimminnguanik, akuttamitaasagaannik. Taannagu tassa aavanik alukkuni, aninguni meriarsinneq iserlunilu aloqqilerluni taamaattarami. Allatut ajornaqimmat taakku inoquttai ernerat nulialu meerannguaq marluk ilagalugu. Kangaattagut pisuinnaq qimaasimapput. Ningiorteqimaannarlugu ersigileramik ukat torluakippaku. Tassa tukumasimaguttarami taamanikkut. Taannagooq ernerat nuliata naalugannguani amakkiusimavaa kussanngaat, kussanngaarlugu aamma atimut ilisimagut ersinermi qularnanngitsumik. Taattaamut maanga saputit eqqaanut apilussuaq paaqik. Qiarpuunnaatigut aatsaat paasilersimavaa suna kussanngaarlugu ikisimallugu tatamissimagami toorsoqqulersimagikkaluarpummi. Kisianni tassa allatut ajornartumik unami aaverluni toqussaasimagami. Ullut marluk qaangiummata takuniarsimavat. Illuagut nikinneqanngilaq naamerluinnaqqin. Kisianni isaramikku illuata ilua tamimmi. Ikumasimavoq suna tamarmi asiulluni. Silammullu pitasimagami naamerluinnaq. Tassa, aamma taanna qimminnguamik allaat ikumaqataasimapput allatut ajornartumik. Ilapiloortup oqaluussuassartaa taama. Tassa paavunga qaqqaata illuisa qulani qinngartarsuup tamaanga qaavanut ilisimavaat ujarassuup killinganut. Tassa tamaanga nuuppunga nuunnermut nalaanut allaat inissiasarpoq. Sila ajortussanngorpoq ajorsimagut. Aasiaat eqqaamiui tassunga unnuk manna killikkallarpagut. Angerlap kissaataa aallaqqaataani inuuffigaungaakkit ajoraluartumik maani raatiumi piginngilarput, taamaattumillu naammassinnaanagu. Tuui oqallutseruttortoq unitsipparput, tulliani aallakaatitsiserutta Tuui aallaqqaatigiumaarparput. Massa